Dewi Sant. Canolfan Dewi Sant, neu'r Arglwys. Canolfan Dewi Sant. Beic neu bws? Bws. Senedd neu'r Stadion? Stadion. Person mwyaf enwog ydych chi wedi gweld yn hefyd? Aron Wyn. Charlotte Church neu Shirley Bassey? Shirley Bassey. Y bai neu canol? Y canol neu nas. Y peth gorau sy'n cael ei werthu yn y farchnad gynolus? Y pa farchnad? Gynolol. Tywyd. Cas beth am y dinas? Y gla, y tywyd. Yr N4 neu A4 sain? A4. Y gig neu cyngerdd diwetha i chyfnod? Y gig is? Mae'n hoff anifail o ddian wal anifeiliau i'r castell. Teigar. Eisteddfod neu tabwyl? Tabwyl!